אונז האלט מיר דא מלכים א' פרק כ'. אונז האבן גענומען פאר אפאר טעג, וואכן, חדשים, האבן אונז גענומען א שטיקל break, so מען דארף אביסל refocus ן ווי אונז האלט מיר דא אין די מעשה. איז אונז דארף מיר דא refocus ן, so מ'האלט נאך די גאנצע מעשה פון אליהו בהר הכרמל, און אליהו איז נאכדעם געלאפן הר הכרמל נאכדעם הר חורב, יא ער איז געלאפן קיין הר חורב און דארט איז געווען די גאנצע מעשה מיט די התגלות וואס וואס ער האט געהאט, די אייבערשטער האט אים געזאגט לך ומשחת אלישע בן שפט און חזאל, און basically דו האסט געוואלט יעדער זאל שטארבן, יעדער גייט שטארבן, ס'וועט נישט טויגן, ס'וועט נישט זיין, basically you got your wish. מען האט געזען אז וואס איז געווען דארט מיט אלישע, אז ער האט מושח געווען אלי, ער האט נישט מושח געווען אבער די closest thing to it, ער האט אים געווארפן זיין אדרת. יעצט גייט די קעמערע shift ן אביסל פון די focus אויף אליהו און אלישע, מען גייט זיי לאזן דארט, און מען גייט גיין צו אחאב. יעצט אחאב איז א מורא'דיגע וואס איך טרעף אזוי אינטערעסאנט דא איז, אז מען קומט דא אריין אין די פרשה איז דא א clear villain און און א קלארע hero, יא ס'איז אליהו versus אחאב, דו קענסט נישט האבן איינער הייליגער פון אליהו, קענסט נישט האבן א גרעסערע רשע פון אחאב, right ס'איז זייער simple, די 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 dichotomy ס'איז אזוי קלאר ווער די אז אליהו איז די הייליגסטע מענטש אמאל געווען, ארויפגעגאנגען לעבעדיגעהייט, קיינער אין history איז נישט ארויפגעגאנגען לעבעדיגעהייט אין הימל חוץ פון אליהו הנביא, און נישט דא נאך אזא מענטש אין תנך וואס שטייט אזעלכע לשונות און רשעות ווי אחאב איז א עובד עבודה זרה, ער האט אריינגעברענגט ויהי ירבעם בן נבט איז געווען גארנישט צו אים, די פראבלעם איז אז דורכאויס די מעשה אליהו ווערט מער קאמפלעקס, ס'איז דא פראבלעמען מיט זיין צדקות, זיין צדקות איז אביסל צו שארף, ער איז א קנאי אפשר מער ווי די אייבערשטער וויל, meaning וואס הייסט די אייבערשטער וויל, די אייבערשטער האט רחמים, אליהו'ס קנאות איז זייער שארף, מצד שני ווי מ'גייט זען אז אחאב'ס רשעות איז אויך קאמפלעקס, אחאב איז טאקע א גרויסער רשע, אבער די נביא איז sympathetic צו אים. און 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 די פרק, אפשר מער פון אלע, געבן אונז א גאנץ אנדערע פערספעקטיוו אויף אחאב. יעצט, וואס מ'דארף טראכטן איז, ס'איז זייער אינטערעסאנט אז אחאב איז געווען ביי הר הכרמל, מ'דארף דאס כאפן. אחאב איז געווען, און די נביא זאגט עס אונז, אחאב איז געווען ביי הר הכרמל. ער האט געזען ווי אליהו הנביא הרג'עט 450 נביאי הבעל, ער שעכט זיי. ער שעכט 450 נביאי הבעל און אחאב האט געלאזט. ער איז געווען okay מיט דעם. ס'איז זייער אינטערעסאנט, הלא דבר הוא, זיי זענען דיינע נביאים. יעצט וואס איז געשען? איזבל איז געווען דער וואס האט אים געדרייט א קאפ, שטייט קלאר אין די נביא. so אחאב קומט דא אויס, מען זעט דארט אחאב קערט פאר כלל ישראל, האתה זה עוכר ישראל, ווען ער זעט אליהו, און דא אין דער פרק, לאמיר זען. so again, אונז גיימער אינגאנצן אוועק פון אליהו הנביא, יעצט גיימער צו אחאב, ס'שטייט נישט ווען דער מעשה איז געווען, אבער בן הדד מלך ארם, בן הדד איז געווען דער קעניג פון ארם, קבץ את כל חילו שלושים ושניים מלך איתו וסוס ורכב. so בן הדד האט געמאכט א coalition פון דריי און פון 32 קעניגן, 32 warlords, קעניגן, local government, so דאס איז א coalition, דאס איז א allegiance, ס'איז נישט נאר ארם, ס'איז ארם און אלע מענטשן וואס זענען אים געווען שולדיג טובות, פרק כ', מלכים א', און ויעל ויצר על שומרון וילחם בה. so ער גייט קיין שומרון, שומרון איז די הויפט שטאט פון אחאב'ס מלוכה, איז בן הדד מיט א coalition פון 32 kings גייען לוחם זיין מיט כלל, מיט בני ישראל, מיט די עשרת השבטים. וישלח מלאכים אל אחאב מלך ישראל העירה. שיקט בן הדד א שליח אריין אין שטאט אריין צו אחאב'ן. ויאמר לו כה אמר בן הדד. כספך וזהבך לי הוא, דיין זילבער, דיין גאלד איז מיינס. ונשיך ובניך הטובים לי הם. okay? so דער statement איז נישט פשט איך וויל negotiate ן, איך וויל מאכן א deal. דיין געלט איז מיינס, דיינע קינדער זענען מיינס, דיינע ווייבער זענען מיינס, אלץ מיינס. יעצט וועם וועם דערמאנט דיך דאס די ערשטע מאל די ליין מען זאגט אין די הגדה ארמי אין די הגדה מען זאגט די פסוק אין נעקסטע וואכעדיגע פרשה זאגט ארמי אובד אבי א איד קומט אין בית המקדש זאגט ער ארמי אובד אבי ווער איז דער ארמי? לבן יעדער ווייסט לבן ביקש לעקור את יעקב ווי האט לבן געוואלט עוקר זיין יעקב? ס'איז א פלא עצום שטייט קיין ערגעץ נישט אין די תורה לבן האט געוואלט עוקר זיין גארנישט. ווי האט ווי האט לבן געוואלט עוקר זיין אלעס? שטייט אין פרשת ויצא, סוף פרשה, יעקב איז אוועק געלאפן מיט אלע קינדער, מיט די גאנצע עולם, טרעפט אים לבן, זאגט אים לבן, יא, סוף פרשת ויצא, זאגט אים לבן אזוי, איי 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 ווי איז ער דא? איין מינוט. ווי דער פסוק? ס'איז געווען אמאל דא א פסוק. איין מינוט. איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט. יא, ער איז אנטלאפן, איין מינוט. ויען לבן ויאמר אל יעקב, הבנות בנותי, והבנים בני, והצאן צאני, וכל אשר אתה רואה לי הוא. זענען מיינע טעכטער, דיינע קינדער זענען מיינע קינדער, דיינע צאן זענען מיינע צאן, אלעס דא איז מיינס. דאס מיינט לבן ביקש להכיר את יעקב, לבן האט אנגעקוקט יעקב ווי א עבד כנעני, א עבד עברי אפילו, וואס איז די הלכה ביי עבד עברי? האט חתונה מיט א שבט כנענית, פאר וועם גייט די קינדער? אשה וילדיה תהיה לאדוניה. לבן האט געהאלטן אז זיינע טעכטער מיט אלע מיט אלע שבטים, ס'איז אלץ זיינס, יעקב איז אן עבד. לבן ביקש להכיר את יעקב, ווייל די רגע אז יעקב אבינו'ס קינדער זענען נישט קיין שבטי קה, זיי זענען לבן'ס property, איז that's it, איז אויס מעשה. דאס איז מלך ארם, א אייניקל פון לבן, לבן הארמי, ס'איז א מלך ארם און ער קומט מיט די זעלבע attitude צו כלל ישראל, הבנות בנותי והצאן צאני וכל אשר אתה רואה לי, that's it, ער קומט, ער קומט נישט negotiate ן, ער קומט נישט בעטן, ער קומט ביקש להכיר את הכל, דו באלאנגסט פאר מיך און אלעס באלאנגט פאר מיך. ויען מלך ישראל ויאמר, כדברך אדוני המלך, לך אני וכל אשר לי. אחאב זוכט נישט דא קיין fight, און אחאב זאגט no problem, דו ווילסט, meaning אזוי, אחאב פארשטייט זיין position אין war, ער פארשטייט אז ער קומט דא מיט א coalition, he doesn't stand a chance, ממילא אחאב זאגט no, I concede, אין אנדערע ווערטער, לאמיר זען וואס וועט געשען, וישובו המלכים ויאמרו כה אמר בן הדד לאמור, okay, so זיי האבן צוריק געברענגט זיין זיין הסכמה צו די terms, קומט בן הדד צוריק און ער זאגט אזוי, כי שלחתי אליך לאמור, כספך וזהבך ונשיך ובניך לי תתן, ווען איך האב דיר געשיקט א שליחות אז די גאלד און די זילבער און די טעכטער און די קינדער זענען מיינס, זאלסטו מיך געבן, כי אם כעת מחר אשלח את עבדי אליך, איך גיי מארגן שיקן מיינע עבדים דארט, וחיפשו את ביתך ואת בתי עבדיך, מען גייט מאכן searches אין יעדע הויז, אין דיין הויז און דיינע עבדים'ס הויז, והיה כל מחמד עיניך ישימו בידם ולקחו, יעדע זאך, יעדע גוטע שיינע וואוילע זאך וואס איז דא דארט, גייען זיי נעמען. יעצט, וואס ווילסטו expect ן אז אחאב'ס answer זאל זיין? 10-4, יא, מען האט דאך געשמועסט, ער האט דאך נעכטן שוין consented פאר דעם. ער רופט ויקרא מלך ישראל לכל זקני הארץ, ער רופט א meeting, אחאב'ן, ויאמר דעו נא וראו כי רע זה מבקש, איך ווייס איך קען דעם מענטש, קוק, זעהטס, ער וויל trouble, ער וויל trouble, ער וויל נישט, ער וויל גארנישט, ער וויל trouble. כי שלח אלי לנשי ולבני לכספי ולזהבי ולא מנעתי ולא מנעתי ממנו, ווייל איך האב אים שוין געזאגט אז ער קען האבן וואס ער וויל. so, מען דארף דא פארשטיין וואס גייט דא פאר. אחאב זאגט דא עפעס, meaning אחאב רופט א meeting, אחאב האט נעכטן מסכים געווען, וואס איז יעצט געשען? בן הדד האט סך הכל געזאגט I'm gonna follow up. so דאס דארף מען דא פארשטיין, ס'שטייט נישט בפירוש אין די פסוקים אבער מ'דארף עס עומד זיין דא. דא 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 broken telephone צווישן בן הדד און אחאב, און אחאב האט יעצט געכאפט. בן הדד קומט נישט זאגן אז איך וויל אז דו זאלסט זיין אונטערטעניגט אונטער מיך. דו זאלסט זיין, דו זאלסט מיך צאלן taxes. יא דאס איז נארמאל, נארמאל אונז האבן א מלחמה, דו געווינסט די מלחמה, יעצט איך דארף דיך צאלן taxes, נישט דאס זאגט ער. ער זאגט איך care נישט פאר taxes, איך care נישט פאר גארנישט. ס'איז אלץ מיינס, איך איך treat דיך נישט ווי א, נישט נאר נישט א equal, איך treat דיך נישט, איך treat דיך ווי ווי גארנישט. און ממילא, וויאזוי, וואס האט אחאב מסכים געווען? דו זאגסט דו ווילסט גאלד און זילבער? איך שיק דיך מארגן א Zelle. no problem, איך שיק דיך וויפיל דו ווילסט, גאלד, זילבער, דו ווייסט איך וועל דיך אפילו שיקן מענטשן זאלן fight ן אין דיין army, איך וועל דיך שיקן וואס דו ווילסט. whatever די norm איז אז איין שטארקע kingdom מיט א שוואכע kingdom, איך גיי מיטשפילן מיט די rules. בן הדד זאגט אים, איך האב דיר נישט געכאפט וואס איך האב געזאגט, איך האב געזאגט איך גיי אריינשיקן מיינע מענטשן און זיי גייען נעמען וואס זיי ווילן, נישט וואס דו ווילסט מיך שיקן, זיי גייען נעמען וואס זיי ווילן. אחאב זאגט ניין ניין ניין, דאס איז רע הוא מבקש, אז ער זוכט נישט, ער זוכט נישט דא קיין גאר, ער זוכט נישט קיין געלט, ער זוכט נישט גארנישט, ער זוכט, ער זוכט די turf, ער זוכט די קרקע, ער זוכט די מענטש, ער זוכט, דאס קען מען נישט. איז דאס איז וואס איז דא געשען, יא? meaning, דאס זאגט בן הדד, ווען איך האב דיך, מיין נישט איך האב געוואלט דיין גאלד און דיין זילבער, איך גיי שיקן מיינע מענטשן אויפ pick ן די גאלד און די זילבער. און דאס האט אחאב גערופן א meeting. און וואס קומט ארויס ויאמרו אליו כל הזקנים וכל העם, אל תשמע ולא תראה. עד כאן. ס'איז דא acceptable זאכן, ס'איז דא נישט acceptable זאכן, דאס איז נישט acceptable, מען קען נישט accept ן אזא זאך אז איינער זאל אריינקומען, ער זאל טון וואס ער וויל, אנהייבן strip search ן מענטשן און דאס, און ארום גיין אריינגיין אין די הייזער און עד כאן, דאס קען מען נישט צולאזן. ויאמר למלאכי בן הדד, איז יעצט איז אחאב קומט מיט א שטיקל רוקן, און איז נאכנישט, ער קומט נאכנישט מיט קיין גראדע רוקן, און אחאב זאגט הער מיך אויס, אמרי לאדוני המלך, זעסט ער רופט אים אדוני המלך, יא? זאג פאר אדוני המלך, אין אנדערע ווערטער איך accept בעצם זיין position, איך accept זיין superiority, זאג אים אזוי, כל אשר שלחת אל עבדיך בראשונה אעשה. דאס וואס איך האב פארשטאנען initially פון דאס וואס דו האסט געוואלט, איך בין in פאר דעם, איך בין in צו זיין אונטערטעניגט, איך בין in צו דיך צאלן taxes מיט עבדים מיט whatever די norm איז. והדבר הזה לא אוכל לעשות. אבער דאס דו האסט מיך יעצט געשיקט אז דו ווילסט דא אריינקומען אין מיין הויז און טון וואס דו ווילסט, עד כאן. וילכו המלכים והשיבו דבר וישלח אליו בן הדד האט אים צוריק געשיקט צום דריטן מאל ויאמר כה יעשון לי אלהים וכה יוסיפו אזוי און אזוי עלן מיך די געטער טון אם יספוק עפר שומרון לשאולים לכל העם אשר ברגלי אויב ס'וועט זיין גענוג שטויב אין שומרון פאר די soldiers פאר די פאר די פאר די soldiers וואס וואס גייען דא אנקומען יא דאס מיינט אם יספוק עפר שומרון אויב ס'וועט זיין גענוג עפר אין שומרון לשאולים פאר די paths פאר די פאר די וועגן לכל העם אשר ברגלי, פאר די armies וואס איך האב, אין אנדערע ווערטער, בקיצור, meaning, עס איז אויס, יא, איך גיי, איך גיי plain וואס איך, אין אנדערע ווערטער, what I'm gonna do, I'm gonna crush you, איך גיי אריין march ן, און און איך דארף אפילו נישט fight ן מיט דיך, די עצם march איז די זאך אליין. ויען מלך ישראל, by the way, עס מיינסט אים לב געווען, די פסוק רופט אים מלך ישראל, דאס איז א שיינע טיטל מלך ישראל, נישט אחאב. ס'איז זייער אינטערעסאנט. אחאב, קוק, קוק די גאנצע, וויפיל מאל שטייט עס שוין? ויען מלך ישראל, מלך ישראל, מלך ישראל, אחאב ויקרא מלך ישראל. זייער אינטערעסאנט, ממש מלך ישראל איז זייער א שיינע טיטל. סתם so ס'איז ראוי לשים לב פאר אזא זאך, מען טאר נישט פארלירן די זאכן, דאס דאס זאגט דיך עפעס, די פסוק דא לייגט אראפ אחאב דערווייל זייער זייער גוטע leadership, יא, meaning ער pick ט זיינע בעל, okay, די בראשונה איז ער מסכים, מצד שני ער לאזט זיך נישט מאכן קיין שמאטע, right? איך בין נישט דיין שמאטע, און ער convene ט און ער רעדט זיך אדורך מיט זקנים, און ער accept זייערע עצה, דאס איז זייער גוטע leadership, באמת, ס'איז חשוב, און די נביא טאקע accordingly לייגט אים גאנץ גוט אראפ. so, בן הדד קומט און בן הדד flex ט, בן הדד זאגט, נישט דא גענוג שטויב אין דיין אין דיין פלאץ פאר מיינע soldiers פיס. ויען מלך ישראל ויאמר, דברי, רעדטס, אל יתהלל חוגר כמפתח, כמפתח. רעד רעד. די די ער זאל נישט זאל נישט boast ן אל יתהלל חוגר איז איינער וואס טוט זיך אן די די שווערד די געווער די די armor כמפתח איז דער וואס נעמט עס אראפ נאך ער איז געווארן א מלחמה so ער זאגט זאל נישט boast ן איינער וואס טוט זיך אן די armor כאילו איינער וואס טוט אויס די armor meaning דו רעדסט גרויסע רעדנער אבער דו האסט נאך גארנישט געטון so בארואיג דיך. ויהי כשמוע הדבר הזה, און בן הדד הערט דאס, אביסל context, ווי איז ער? והוא שותה הוא והמלכים בסוכות. so ער און די מלכים האט דאך א גאנצע coalition, איז די אלע thirty two kings זיצן צוזאמען מיט בן הדד'ן און זיי שיכור'ן. פארוואס שיכור'ן זיי? פארוואס נישט? ס'איז א joke. לא יספוק עפר שומרון לשאולים אשר ברגליו. so ער זיצט דארט און ער שיכור'ט און ער הערט אז אחאב איז defiant אויך, יעצט רעדט ער שוין חוצפה'דיג. אנהייב זאגט ער okay איך וויל ב ב ב, און נאכדעם זאגט ער א פשרה, און נאכדעם איז ער שוין א מחוצף. אויב ביסט א מחוצף, ויאמר אל עבדיו שימו, לייג siege אויף די שטאט. וישימו אל העיר, און מ'האט געמאכט א siege. והנה. נביא אחד ניגש אל אחאב מלך ישראל, ויאמר, זעסט ווי שיין אחאב מלך ישראל איז, א נביא קומט און די נביא זאגט אים אזוי, ויאמר כה יאמר ה', הראית את כל ההמון הגדול הזה, דו זעסט די גאנצע טאראראם וואס טוט זיך דא, דו זעסט די ריזיגע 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 army, הנני נותנו בידך היום, וידעת כי אני ה'. היינט איז דאס דיינס, און דאס וויסן, פארוואס? אלס א קידוש השם, איך געב עס ביי דיך אין די האנט אריין, ווייל דו זאלסט וויסן אז ס'איז דא א באשעפער, דו זאלסט וויסן אז סוף כל סוף קען זיין דאס איז א המשך צו די מעשה פון אליהו בהר הכרמל, וואס דארט אליהו סוף כל סוף, וואס וואס אחאב האט מקבל געווען אויף זיך, meaning ס'זעט אויס אז אחאב האט א נביא ישראל, דאס שטייט, אחאב ביז יעצט האט געהאט נביאי הבעל וואס זענען געווען ביי אים, suddenly דא דא נביאי השם, דא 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 א נביא השם מען האט אויסגעהארגעט אסאך 450 נביאי הבעל, אבער אבער סוף כל סוף האט דא א נביא להשם וואס ער הערט אים אויס, so דאס איז again, יעצט אפשר פארשטייט מען שוין פארוואס מען רופט אים אחאב מלך ישראל, און אפשר וועגן דעם געבט אים די אייבערשטער א גרויסע נצחון, אבער למעשה אחאב זעט דא אויס אין די פרק אויף א געוואלדיגע געוואלדיגע good אין א good light, איז די נביא זאגט היינט איז דאס דיינס ויאמר אחאב במי. דו גייסט איבערגעבן ביי וועם? וועם אין די האנט? איך דארף ארויסגיין ערשט? ווער איך זאל שיקן די army? וואס זאל איך דא טון? ויאמר כה אמר השם בנערי שרי המדינות. ויאמר מי יעשה למלחמה ויאמר אתה. so ער פרעגט אים דא דריי שאלות. ווער גייט געווינען די מלחמה? meaning ווער גייט ברענגען די הצלחה? ווער גייט declare ן war? און ווער גייט. בנער א, במי איז בנערי שרי המדינה, און ווער גייט מי יעשה למלחמה איז אים. ווער זענען נערי שרי המדינות? איז נערי שרי המדינות איז געווען א שיינע פשט אין איינע פון די ראשונים, און איך האב פארגעסן די ווארט אין ענגליש פאר דעם, אבער ס'איז דא אזא זאך, ס'הייסט נישט hostage, ס'הייסט, ס'הייסט, ס'איז דא א נאמען, איך האב פארגעסן די נאמען פון דעם, זיי פלעגן אמאל טון, איך ווייס אז וועלכע פון די Caesars, איינער פון די Caesars, אפשר Julius Caesar איז אויפגעוואקסן אין, ניין, נישט Julius Caesar, איינער איז אויפגעוואקסן אין Egypt וועגן דעם. קיצור, די נוהל, די שטייגער איז געווען דעמאלטס אז ווען צוויי מדינות האבן, לאמיר זאגן, זיך געריבן, זיי האבן געמאכט א peace process, וואס מ'האט געטון איז אז די, meaning איין קעניג האט געגעבן איינעם פון זיינע קינדער זאלן וואוינען ביי יענע קעניג אינדערהיים, meaning אונטער זיין חסות, אונטער זיין רשות. so לאמיר זאגן מצרים און מלכי חיתים האבן א fight, איז די מלך פון חית גייט געבן זיין זון חוץ פון דעם אסאך מאל האבן זיי געמאכט marriages, אבער ער האט געגעבן זיין זון ער זאל ער זאל וואוינען אין מצרים, דער מצרי האט געגעבן זיין זון זאל וואוינען דארט, דו גייסט נישט אנהייבן אזוי שנעל א מלחמה אויב דו ווייסט אז איך האלט א מעסער צו דיין זון'ס האלז. דאס איז אן idea, ס'קען זיין נערי שרי המדינות מיינט די אלע royal קינדער וואס האבן געוואוינט אין שומרון, זיי האבן געוואוינט אין שומרון ווייל זיי האבן געהאט געוויסע deals מיט אחאב, און קען זיין דאס איז טאקע די נערי שרי המדינות פון די thirty two קעניגן, זיי גייען געווינען די מלחמה, וויאזוי גייט עס געשען? זאל מען זען. ויפקוד את נערי שרי המדינות ויהי מאתים שניים ושלושים, ס'איז געווען 232, ואחריהם פקד את כל העם כל בני ישראל אשר בצל לבן, און אונטער דעם איז געווען 7000 soldiers. וועלכע 7000? זאגט רשי, ואני אומר, ממש א הערליכע רשי, ואני אומר און יאך זאג, אז דאס די 7000 מענטשן וואס אליהו הנביא האט געזאגט אז ס'איז דא קוים א קארגע 7000 מענטשן, ניין די אייבערשטער האט געזאגט, די אייבערשטער האט געזאגט פאר אליהו הנביא אז ס'איז דא 7000 מענטשן וואס האבן זיך נישט געבוקט צום בעל, זאגט רשי דאס זענען די 7000 מענטשן וואס מ'האט נאכגעשיקט נאך די נערי שרי המדינות אז זיי זאלן fight ן קעגן די ריזיגע coalition. ויצאו בצהרים ובן הדד שותה שיכור, so פריער האט ער געטרינקן, יעצט טרינקט ער שוין נישט, יעצט איז שוין שיכור. יא, meaning ס'איז א צופרי, ער טרינקט נאך, אבער צופרי האט ער געטרינקן און געטרינקן. און יעצט איז ער שוין שיכור אינגאנצן, הוא והמלכים שלושים ושניים מלך עוזר אותו, און אלע חברה וואס זענען מיט אים זענען אלע טויט שיכור, אלע basically די leadership דארט איז טויט שיכור. ויצאו נערי שרי המדינות בראשונה. so די חברה אויף די lookout זעען אז ס'גייט ארויס עפעס א עולם דארט, וישלח בן הדד ויגידו לו לאמור מ'האט געשיקט צו בן הדד, אנשים יצאו משומרון, מענטשן גייען ארויס פון שומרון, ויאמר, האט בן הדד צוריק געשיקט, יעצט דארפסט פארשטיין, א telegram אין די אנהייב מלחמה, אין א מלחמה איז life and death, גיי יא אין מלחמה גיי נישט אין מלחמה, איז א שאלה פון פארלירן אדער miscommunication און declaration of war אין D-Day אדער אין whatever מאכט די מלחמה, right? דו קענסט נישט האבן קיין miscommunication. so וואס איז די message? די one line message גייט שטיין אויף די דאס, וואס איז די message? די message איז אזוי, אם לשלום יצאו, אויב זענען זיי ארויסגעקומען פאר שלום, תפסום חיים, כאפ זיי לעבעדיגערהייט. אין אנדערע ווערטער, זיי קומען פאר שלום, הרג'ט זיי נישט, ווייל whatever, לאמיר זען, meaning אויב זיי קומען נישט fight ן, כאפ זיי לעבעדיגערהייט. ואם למלחמה יצאו, אויב זיי קומען למלחמה, דעמאלטס חיים תופסים. דעמאלטס כאפ זיי לעבעדיגערהייט. so די message, סיי מאכט נישט קיין sense, meaning סיי ס' plain מאכט נישט קיין sense, ס'מאכט נישט קיין sense, ס'מאכט נישט sense. One is surrender and one is. ניין נישט kill them, חיים תופסים מיינט די opposite פון kill them. One is surrender and one is torture. וואס האב איך מיט torture? אויב די מענטשן קומען fight ן איז. נאכאמאל, די message מאכט נישט קיין סיבה פאר צוויי סיבות. ניין ניין חיים תופסים מיינט כאפ זיי לעבעדיגערהייט. וואס האב איך פון torturing דעם? הרגע זיי, וואס דארפסטו פארוואס? וואס איז די אויב זיי קומען fight ן, וואס טוט מען ווען מענטשן קומען fight ן? מען הרג'עט זיי. הבא להשכ הרג והרג. ס'איז דא צוויי problems מיט די message, ערשטנס ער זאגט די זעלבע זאך צוויי מאל. meaning, ס'איז נישט קיין שום חידוש גארנישט, right? דו ווילסט זיך צווייטנס, logically נישטא קיין שום סיבה איינער וואס קומט למלחמה זאל מען אים נעמען לעבעדיגערהייט. פארוואס? מאכט אויס. און וואס איז די חיים תופסים תופסים חיים? די זאך מאכט נישט קיין sense. כ'מיין, פשוט שבפשוט, אויף באופן הכי פשוט, איז דאס א result פון זיין שקר. דער message טאקע מאכט נישט קיין sense, און ס'דא מפרשים וואס זוכן ממש מוטשענען זיך מורא'דיג שטארק ס'מאכט sense, אבער איך מיין די פשט שבפשט איז ס'מאכט טאקע נישט קיין sense, די פארקערט די פסוק וויל דאך זאגן אז דער מענטש איז שיכור, און וועגן ער איז שיכור האט ער זיך אונטערגעברענגט. so דא געקומען א message וואס די עולם גלייך האט געכאפט עפעס שטימט נישט דא, אויב זיי קומען שלום כאפ זיי לעבעדיג, אויב נישט לעבעדיג כאפ זיי, וואס מיינט דאס וואס וויל ער, פיין. ואלה יצאו מן העיר נערי שרי מדינת ישראל, וואס איז די פראבלעם? ס'דא נאך אסאך א גרעסערע פראבלעם, די פראבלעם איז אז אויב דו האסט א order צו restrain ען פייער, דו קענסט נישט engage ן די פייער, האסטו basically גע tie ט די הענט פון דיינע סאלדאטן, און דו האסט געלייגט אין א position אז אפילו אויב they're threatened, דו כאפסט נישט די logic דא, וואס ווער האט געוואלט defend ן די זאך, מען כאפט לעבעדיגערהייט, מאכט נישט קיין sense, ער קומט מיט א gun, זאגט דער קעניג ניין ניין ניין, אם למלחמה יצאו, אויב ער נעמט ארויס זיין gun, כאפט מען לעבעדיגערהייט. ווער קען לייגן זיינע סאלדאטן אין אזא position? דו קענסט נישט לייגן דיינע סאלדאטן אין אזא position, ס'איז נישט fair. אבער א order איז א order. so ער האט jeopardized זיין army. אין אנדערע ווערטער, דער וואס גייט אונטערברענגען די מלחמה. לאמיר זען. ואלה יצאו מן העיר נערי שרי המדינות והחיל אשר אחריהם ויכו איש אישו. so יעדער מענטש וואס איז ארויסגעגאנגען איז דעם דער וואס האט אים געקומען כאפן חיים תופסים האט אים געהארגעט, ער האט אים plain געהארגעט. און וואס איז געשען? זיך געטון א מהומה. די ארמיים, די גאנצע coalition, זיי אלע זעען ווי ס'פאלט שטיקער פון זייער army, און פון די אנדערע פאלן גארנישט. האבן זיי אנגעהויבן צו לויפן. די רגע תחילת נפילה ניסה, די רגע די עולם זעט אז מ'לויפט, לויפט יעדער איינער, מ'פאלט איינער אויפן צווייטן, און that's it, האסט געוואנען די מלחמה. ויכו איש אישו וינוסו ארם וירדפום ישראל וימלט בן הדד מלך ארם על סוס ופרשים. קוים וואס בן הדד דער שיכור האט זיך געראטעוועט מיט לעבן, ויצא מלך ישראל ויך את הסוס ואת הרכב, והכה בארם מכה גדולה שוק על ירך. פשוט אויסגעווישט די army. ויגש הנביא אל מלך ישראל ויאמר לך התחזק כדי אשר תעשה כדי תשובת השם מלך ארם עולה אליך. די נביא דארט שטייט ביי אחאב זאגט אים הער מיך אויס, this is your time, this is your day, פארוואס איבער דאס יאר קומט ער צוריק? די מער דו כאפסט יעצט די ווייניגער וועסטו דארפן deal ן מיט אין א יאר ארום פון יעצט, איז לך והתחזק וויש אפ די army וויפיל דו קענסט. יעצט איז אזוי, ועבדי מלך ארם אמרו אליו, אלהי ארם אלהיהם. איז so למעשה די ארמיים זענען אנטלאפן. זיי זענען אנטלאפן, זענען געשטארבן, זיי האבן געהאט א מפלה, עס איז געווען געפערליך. so יעצט בן הדד איז צוריק אין ארם, און בן הדד איז מיט א convention מיט זיינע חברה, און זיי זאגן אים, דו ווייסט וואס, די גאט פון די אידן, אלהי ארם אלהיהם, זיי האבן מלחמה געהאלטן okay, דו ווייסט וואס, דאס וועט מען זעהן מיט די נעקסטע, מיט די נעקסטע דאס. אבער לאמיר פשוט ביז יעצט זעהן. so דאס איז מלחמה number one. דאס איז בעצם די הקדמה צו מלחמה number two. מלחמה number one למעשה איז א מורא'דיג אינטערעסאנטע זאך. דא דא א קלארע superior און inferior army. איינער קעגן דעם צווייטן. כלל ישראל האט נישט קיין chance. און בדרך נס האבן זיי געוואנען. ס'דא די template איז דא אין תנך מינימום נאך צוויי מאל. ס'איז סיי ביי יונתן און שאול, יונתן'ס מלחמה קעגן די פלישתים, און סיי ביי גדעון'ס מלחמה כנגד די, גדעון'ס מלחמה כנגד, כנגד מואב, מדיין I'm sorry. יעצט רעדן פשוט פון, אין ביידע פון די cases, כלל ישראל איז געווען מורא'דיגע אין א peril, למשל רעדן אין מדיין. אין מדיין איז א זייער אינטערעסאנטע מעשה, די אייבערשטער זאגט פאר גדעון אז איך גיי דיך געבן, מ'גייט, די אידן גייען געראטעוועט ווערן דארט, און וויפיל מענטשן, א ריזיגע army, די אייבערשטער נעמט אראפ די army מיין איך ביז 300 מענטשן, מיין איך א פיצי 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 army, און די אייבערשטער זאגט מיט דעם גייסטו געווינען. און פארדעם יענע נאכט שיקט גדעון א שליח אריין אין די קעמפ פון די מדינים, און ער הערט ווי צוויי מענטשן שמועסן איינער מיטן צווייטן, אז ער האט געהאט א חלום אז גדעון איז געקומען און מ'האט אויסגעווישט אלע די גאנצע זאך. און מיט דעם, מיט די information צוריק גייט עס. וואס איז די piece of information? איז דא נאך, okay, די piece of information איז, דארפסט וויסן וואס די mood אויף די אנדערע זייט איז. און דארט האסטו געזען אז ס'איז דא א געוויסע paranoia, למשל ביי גדעון. מענטשן חלומ'ען ביינאכט און זאגן איינער פאר זיי חלומ'ען, מיינט עס אז אפילו זיי האבן, זענען, זענען גרויס אין number, אבער ס'איז דא paranoia. ס'איז דא paranoia קענסטו דאס אויסנוצן פאר דיין advantage. דא, די advantage איז זייער קלאר. די advantage איז, און דאס גראדע זיי גייען זיינע עצה געבער אויך כאפן באלד, די advantage איז אז די hubris, די hubris, די גאווה פון בן הדד, דעם יספוק, די, אזוי ווי, ממש אזוי ווי אחאב זאגט אים, אל תסל, אל יסלל חוגר כמפתח. ער איז געווען אזוי פארזיכערט בעצם נעבעך, רחמנא לצלן וואס מדינת ישראל האט סובל געווען ביי די יום כיפור war און קעגן כאמאס, דאס איז disrespect ן דיין enemy. דיין גרעסטע מפלה גייסטו האבן ווען דו disrespect סט דיין enemy. און ווען דו ביסט ביסט א גרויסע בעל גאווה, דו ביסט גרויס, דו האסט technology, דו האסט ריזיגע זאכן, ווער איז ער? אפאר חברה אין א לאך, דו רעדסט אזוי וועגן דיין שונא, גייסטו פארלירן, ווייל ווייל you not expecting it, דו גייסט שלאפן, דו וועסט לייגן אפאר תצפניות, עס וועט נישט טויגן. ער זיצט שיכור מיט אלע זיינע מלכים, you never have an excuse פאר זיין שיכור. דו ביסט דו האלטסט דא מיט א מלחמה, אל יתהלל חוגר כמפתח. די זאך איז ער איז געווען אזוי אנגעבלאזן מיט גאווה און אזוי דאס, אז ער disrespected כלל ישראל, האט ער נישט געכאפט אז מ'קען ארויסגיין בשעת דו שיכור'סט און דו גיבסט ארויס א message, חיים תופסים תופסים חיים, דיין army האט נישט קיין אהנונג וואס דו ווילסט, זיי האבן rules of engagement וואס זיי קענען נישט, וואס זענען unacceptable, איז בסדר, איז קען מען אויסווישן א ריזיגע army. און דאס איז א מורא'דיגע לימוד, ס'איז א לימוד פאר אלע פון אונז, never disrespect your enemy, never, און פאר זיך אליינס אויך, בקיצור, you have to always know who you up against. און דאס איז די ערשטע מלחמה, און למעשה, scene one פון דעם, פון די ערשטע מלחמה, meaning round one, one point o איז א tremendous tremendous victory פאר כלל ישראל, און דאס איז אזוי ווי די נביא להשם האט געזאגט פאר אחאב, און אחאב מלך ישראל, אחאב מלך ישראל, אחאב מלך ישראל, ס'איז זייער אינטערעסאנט. ס'איז א זאך וואס מ'דארף, you have to reckon with. Anyway, next time גייט מען זעהן די two point o וואס וועט דארט, וואס וועט דארט זיין.